Estamos agora iniciando un momento de estabilidade, pero aínda quedan restos da crise que siguen atenazando a moitísimos fogares, e por eso creo que non podemos renunciar nin permitirnos o luxo de non ter gobernos, de ter outra vez anos de inestabilidade, anos de divisións, anos de discusións. Ourense foi o paradigma das divisións dentro dos socios do goberno, de discusións dentro do propio Partido Socialista, e hoxe temos unha posibilidade de estabilidade, de responsabilidade e de unidade. E eu lle pido a Ourense que vote unido, e que vote a un candidato que ten detrás un partido unido, que ten detrás un partido que se sinta orgulloso de ese candidato. Para nós, Xesús Vázquez é xustamente esa garantía de unidade, de estabilidade e de responsabilidade. E Ourense, despois destos últimos 8 anos, ben merece ter un alcalde. Pois la Xunta ha pagado e ha pagado puntualmente e ha hecho anticipos. O sea que tenemos que... No, las panas hai que seguir adiante, lo que pasa é que hai que xestionala ben. Colleu fama aquí o do selfie, presidente, sabes? Queremos hacer aquí un procedimiento que tenemos en cuenta. Vale. Presidente. Muchas gracias. Vamos ahí al instituto. Vamos allá. Gracias. Espera, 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 espera. A ver, a ver. Ahora están bien. Ahora están bien. Montamos unha residencia que ten dificultades para Sempre positivo, Jesús, sempre positivo. E logo, se non chegas ti, non tes nada que facer. É verdad. Claro, se está todo feito. Todas as ideas que tienes, como se gestionan. Buenas. ¿Qué tal? ¿Cómo está usted? Ya me quedo tranquilo. Muy buena. No. Vivo cerca. Ah, vives aquí na Ponte? Sí, no, aí no outro, na carretera de Barariño para Ponte. E cadroume que viñen aquí, Bueno, pero iso está ben. ben por aí. ¿Qué tal? Ahí estamos. Adiós, hermano. Hola. ¿Qué tal? Gracias. Amigo. Muchas gracias. Hola. Hola, buenas. Chiquitincillo. Un besillo. De correos, Felipe.